بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا وأنعم علينا على دين الإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. الآفة الأولى الكلام فيما لا يعنيك. اعلم أن أحسن أحوالك أن تحفظ ألفاظك من جميع الآفات التي ذكرناها من الغيبة والنميمة والكذب والمراء والجدال وغيرها، وتتكلم فيما هو مباح لا ضرر عليك فيه ولا على مسلم أصلا، إلا أنك تتكلم بما أنت مستغن عنه ولا حاجة بك إليه، فإنك مضيع به زمانك. Ini adalah penyakit yang pertama. Bermula penyakit yang pertama itu berkalam, berbicara pada barang yang tidak penting ianya barang akan kau. Jadi janji Imam Al-Ghazali likot akan neupeugah tentang bahaya-bahaya, bencana-bencana yang terjadi gara-gara kalam. Pertama, dimulai dengan bencana yang paling ringan, ya, bahaya yang paling ringan, kemudian, ya, neupeuék bacut-bacut sampai bahaya yang paling rayeuk daripada peugah haba. Jadi, inoe yang pertama, bencana yang pertama, yaitu berkalam, berbicara pada sesuatu yang hana penting keu geutanyoe. Atra nyang tapeugah nyan hana penting terhadap geutanyoe. Makna hana penting, hana berfaedah terhadap akhirat geutanyoe. Nyan makna فيما لا يعنيك. Berbicara pada sesuatu yang tidak berfaedah terhadap akhirat. I'lam, ketahui olehmu bahwa sungguh yang paling bagus keadaan kamu itu bahwa kamu pelihara akan lafaz-lafaz kamu daripada segala bencana. Allati, yang telah kami sebutkan akan dianya bencana daripada mengumpat dan adu domba dan berdusta dan bermusuhan, wal jidala, dan perdebatan dan selain keduanya, dan selainnya tiap-tiap. Ya, pertama harus tateupeue lé tanyoe bahwa keadaan geutanyoe nyang paleng gét adalah di saat geutanyoe mampu tapeulihara lafai-lafai geutanyoe, haba-haba geutanyoe daripada sekalian bencana yang mungkin timbul gara-gara haba. Sebagai contoh, tapeulihara lafai geutanyoe daripada meuupat, daripada namimah, adu domba, daripada meusulet, bermusuhan, berbantah-bantahan, nyang lheueh nyan tapeutiblah daripada perdebatan dan lain-lain. Nyan di saat geutanyoe mampu tapeulihara haba geutanyoe daripada hal-hal yang demikian, nyan berarti keadaan geutanyoe paleng gét. Wa tatakallama fima huwa mubahun, dan bahwa engkau berbicara pada sesuatu yang dianya itu dibolehkan. La darara alaika fihi wala ala muslimin aslan. Yang tidak ada kemudaratan di atas engkau padanya berkalam dan tidak ada kemudaratan di atas orang Islam sama sekali. Lheueh nyan, Juga teumasok keuadaan nyang paleng jroh, yaitu geutanyoe tapeugah haba deungon sesuatu nyang dibolehkan dalam agama. Artinya, sesuatu pembicaraan nyang hana mudarat di ateueh droe teuh dan hana mudarat di ateueh ureuëng Islam nyang laén. Hana meularat droe dan hana meularat gob. Nyan teumasok juga keuadaan nyang terbaik. Illa annaka tatakallamu bima anta mustaghnin anhu. Ya, kecuali bahwa sungguh engkau itu engkau berbicara dengan sesuatu bermula engkau itu tidak berhajat daripadanya sesuatu. Wala hajata bika ilaihi, dan tidak ada hajat dengan engkau kepadanya sesuatu. Nyang na beda sagai, meunyoe tapeugah haba itu ngon haba nyang mubah, yaitu haba nyang hana meularat droe dan hana meularat gob, nyan geutanyoe ka tapeugah deungon sesuatu nyang hana peureulée peugah. Nah, geutanyoe nyang na sagai, watée tapeugah haba deungon haba nyang mubah, ka tapeugah haba, nah, deungon sesuatu nyang hana berhajat geutanyoe keupada haba nyan. Hana peureulée geutanyoe keu haba nyan. Watée tapeugah deungon atra nyang hana peureulée kiban teuma, fa innaka mudayyi'un bihi zamanaka, maka sesungguhnya engkau itu orang yang menyia-nyiakan dengannya berbicara akan masa engkau. Wa muhasabun ala amali lisanika, dan dihisabkan di atas perbuatan lidah engkau. Nyan geutanyoe watée tapeugah haba deungon haba nyang hana faedah tanyoe. Nya. Haba-haba mubah. Nya, haba mubah, haba nyang dibolehkan. Nya. Nyan watée geutanyoe tapeugah haba deungon haba nyang dibolehkan, ya, nyan sama deungon geutanyoe ka taböh-böh umu. Ka tasia-siakan masa geutanyoe, dan geutanyoe geuhisab singoh watée uroe akhirat di ateueh perbuatan lidah. Ya, haba nyang tapeugah nyan, nyan adalah amal. Amal soe po? Amal lidah. Uroe akhirat singoh neuhisab. Jadi, haba nyang tapeugah hana jeuet keu mudarat droe, hana jeuet keu mudarat gob. Peue teuma keurugian geutanyoe? Keurugian peurtama, yaitu taböh-böh umu. Nyang keudua, singoh watée uroe akhirat geutanyoe neuhisab lé Allah Taala. Meunyoe jai tapeugah, ka geupanyang hisab. Ya. Jadi, rugoe nyang na, laba hana. Ya, watée geutanyoe tapeugah haba deungon haba nyang mubah, rugoe nyang na. Laba na, hana laba. Peue teuma rugoe, abéh umu inoe lam donya, panyang hisab singoh watée uroe akhirat. Wa tastabdilu alladzi huwa adna billadzi huwa khairun, dan telah kamu gantikan dan engkau gantikan akan sesuatu yang dianya sesuatu itu lebih rendah dengan sesuatu yang dianya itu lebih baik. Watée geutanyoe tapeugah haba deungon haba nyang mubah, nyan ka tacok atra nyang paleng kureueng taböh atra nyang paleng gét. Ka tatuka. Nya, nyang paleng reundah tacok, nyang paleng gét ka tatinggalkan. Tatuka atra nyang paleng gét deungon atra nyang paleng reundah. Ya. Pakon meunan? Li'annaka law sarafta zamanal kalami ilal fikri, rubbama kana yanfatihu laka min nufahati rahmatillah indal fikri ma ya'dumu jadwahu. Karena sesungguhnya engkau itu jikalau engkau pergunakan akan masa berkalam kepada berpikir, terkadang-kadang ada ianya itu terbuka bagi engkau daripada pemberian-pemberian rahmat Allah ketika berpikir oleh barang yang besarlah faedahnya barang. Alasan geutanyoe tatuka ata nyang paleng brok deungon nyang paleng gét, karena meunyoe masa peugah haba nyang mubah nyan, geulantoe tapeugah haba nyang mubah bak masa nyan tagantoe deungon berpikir kepada kebesaran Allah Taala. Terkadang-kadang, watée geutanyoe taberpikir nyan, akan neubi lé Allah Subhanahu Wa Taala kepada geutanyoe sesuatu yang sangat besar faedah jih. Ya, watée taseumiké lam masa nyan, kadang-kadang akan neubuka lé Allah Taala sesuatu yang rayeuk that faedah. Ya, kadang-kadang neubuka makrifah keu geutanyoe lé Allah Taala. Siat watée taseumiké deungon rahmat Allah Taala neubi makrifah terhadap geutanyoe. Nyan makrifah nyan adalah sesuatu yang terbaik. Berpikir nyan sesuatu yang terbaik, tapi hana tagunakan berpikir dalam masa nyan, tapeugah haba ata nyang mubah. Nyan inan geutanyoe berarti ka tatinggalkan ata nyang paleng gét, tacok ata nyang paleng brok. Walau hallaltallaha subhanahu wa zakartahu wa sabbahtahu lakana khairan laka. Dan jikalau engkau tahlil akan Allah Subhanahu wa Taala, dan engkau sebut akan Dianya Allah, dan engkau tasbih akan Dianya Allah, niscaya sungguh ada yang tiap-tiap itu lebih baik bagi engkau. Geulantoe tapeugah haba bunoe takheun la ilaha illallah. Atau geulantoe tapeugah haba bunoe takheun lé geutanyoe alhamdulillah. Atau geulantoe tapeugah haba nyang mubah nyan takheun subhanallah. Nyan kheun geutanyoe la ilaha illallah, alhamdulillah, subhanallah, nyan leubeh baik. Ya, leubeh gét, leubeh meuhai ketimbang daripada tapeugah haba nyang mubah. Tatanyong bak ureuëng peue haba lagée nyan. Ya. Nyan ka haba mubah. Peue haba, pane neuwoe, peue nyan. Ya. Kiban keuadaan idéh. Nyan haba mubah. Nyan geulantoe tatanyong pane neuwoe, meunyoe bak watée nyan takheun astaghfirullah. Geulantoe tatanyong pane neuwoe tagantoe deungon astaghfirullah. Meunyoe rhoh watée mustajabah, makna jih ulôn lakée amphon desya bak Allah. Rhoh lam watée mustajabah, neupeuamphon desya geutanyoe lé Allah, beuna leubeh. Lheueh nyan tatanyong peue haba, nyan hana manfaat, hana meularat. Geulantoe tatanyong peue haba, takheun subhanallah. Nyan leubeh gét. Ya, ka tameuzikir, ka tatasbeh. Ya, meunan cit hal-hal nyang laén. Ya, geulantoe tatanyong kiban keuadaan idéh gampông. Ya, ka berpikir terhadap kebesaran Allah Taala. Kadang-kadang gara-gara taberpikir nyan neubuka makrifah lé Allah Taala. Ya, ka jeuet geutanyoe keupada ureuëng makrifah. Nyan alasan, ya, ureuëng geupeugah haba nyang mubah walau hana meularat droe, geudah hana meularat gob. Ya, peurtama ka geupeugah haba atra nyang hana peureulée, beuh-beuh umu, peupanyang hisab watée uroe akhirat, dan ka tatuka atra nyang paleng gét deungon atra nyang paleng brok. Nyan bahan ingatan. Nah, ti taneuk peugah haba. Nah, beutingat keunan. Fakam min kalimatin yubna biha qasrun fil jannah. Maka betapa banyak daripada satu kalimat yang dibangunkan dengannya kalimat akan satu mahligai di dalam syurga. Ya, jai that ureuëng. Ya, jai that ureuëng nyang meurumpok mahligai di dalam syeuruga teungoh gara-gara satu kalimat. Gara-gara satu kalimat nyang diucapkan, neubalah lé Allah Taala deungon mahligai di dalam syeuruga. Ya, tanggap enteng bunoe. Alah sigoe kheun astagfirullah, sigoe sagai takheun subhanallah. Atau sikrek kalimat sagai takheun Allah. Ya, geulantoe tapeugah haba nyang mubah bunoe takheun Allah. Ya, sikrek sagai kalimat. Na faedah. Oh, jai that. Ya, jai that Allah Subhanahu Wa Taala neubangun satu mahligai terhadap seseorang di dalam syeuruga teungoh gara-gara satu kalimat yang diucapkan. Jadi, bék tanggap enteng. "Wa man qadara ala ay ya'khudha kanzan minal kunuzi, fa akhadha makanahu madirratan la yantafi'u biha, kana khasiran khusranan mubinan." Dan bermula siman yang sanggup ia di atas bahwa mengambil ia akan satu gudang daripada segala gudang, maka mengambil ia pada tempatnya gudang akan tanah biasa yang tidak bermanfaat ia dengannya tanah, niscaya adanya seseorang itu yang rugi akan sebagai rugi yang sangat nyata. Ya. Jadi, lé geutanyoe mampu, ya, mampu tacok satu gudang daripada gudang-gudang kebaikan. Geulantoe gudang kebaikan nyan, ya, hana tacok gudang kebaikan, tacok bak geulantoe gudang nyan tanoh biasa. Nyang hana manfaat sapeue pih keu geutanyoe. Nyan berarti geutanyoe ureuëng nyang rugoe dan keurugian geutanyoe sangat nyata. Nah, meusti tapeugah meunoe, nyan na dua boh teumpat, saboh teumpat gudang. Nyan dalam gudang nyan bermacam-macam harta. Di sampéng gudang nyan na lampôh soh. Geutanyoe barangkali jeuet tapiléh. Tapiléh tacok gudang nyang di dalam jih bermacam-macam harta jeuet, tacok lampôh soh pih jeuet. Ternyata hana tacok gudang, tacok lampôh soh geutanyoe. Ha, nyan berarti geutanyoe ureuëng nyang paleng rugoe. Karena meunyoe tacok gudang, lampôh na, asoe gudang le. Tacok lampôh soh, gudang hana, asoe gudang hana. Ya, maka rugoe. Wa hadza misalu man taraka dzikrallahi ta'ala washtaghala bi mubahin la ya'nihi. Dan bermula ini itu umpama orang yang meninggalkan ia akan zikrullah Ta'ala dan berbimbang ia dengan yang mubah, yang tidak penting, yang mubah akan yang seseorang. Nyan tanyoe ureuëng geupiléh lampôh soh, geutinggalkan gudang yang bermacam-macam harta di dalam, nyan adalah perbandingan ureuëng nyang geutinggalkan zikir, geupeusibok droe geuh deungon haba nyang hana berfaedah terhadap akhiratnya. Ya. Geutinggalkan zikir Allah, geupeuhabéh watée deungon peugah haba nyang hana bermanfaat u akhirat. Teuh perbandingan ureuëng nyan, ureuëng nyang geupiléh lampôh soh keutimbang daripada gudang nyang bermacam-macam harta di dalam. Nyan ban bandingan. Wa illam ya'sim faqad khasara haitsu fatahur ribhul azimu bidzikrillahi ta'ala. Sekalipun tidak berdosa ianya seseorang, maka sungguh rugi ia sekira-kira luput akannya seseorang oleh keuntungan yang sangat besar dengan berzikir Allah Ta'ala. Hai tapeugah haba nyang mubah tu kan hana desya teuh. Adak geuhisab uroe akhirat kan hana geutiek lam neuraka. Ka beutôi. Ya, walaupun hana berdosa dengan sebab haba nyan, tetapi geutanyoe sungguh dalam keadaan rugoe. Peue rugoe teuma? Rugoe geutanyoe karena hana tareumpok keuntungan yang sangat besar. Nah, pat keuntungan nyang sangat besar dengan sebab berzikir, dengan sebab tabaca la ilaha illallah, dengan sebab tabaca astaghfirullah. Meunyoe tabaca atra nyan, nyan inan meurumpok keuntungan nyang sangat besar. Hana teucok keuntungan nyang besar nyan. Ya, walaupun hana beudosa, geutanyoe teutap dalam keuadaan rugoe. Ya, paleng kureueng rugoe peue? Hana laba. Ya, kiban kadang meukat lagèe nyoe, la thon nyoe hana can. Rugoe. Hai rugoe hana. Laba hana. Ma hana laba nyan ka rugoe cit. Habéh watèe di situ. Nyoe lheueh hana laba, ya, panyang peukara lom singoh watèe uroe akhirat. Panyang bak hisab. Fa innal mu'mina la yakunu sumtuhu illa fikran wa nadhruhu illa ibratan wa nutquhu illa zikran. Maka sesungguhnya orang mukmin itu tidak adalah diamnya orang mukmin melainkan berpikir, dan tidak adalah penglihatannya orang mukmin melainkan itu ibrah, mengambil pelajaran. Wa nutquhu illa dzikran. Dan tidak adalah tutur katanya orang mukmin kecuali itu zikir. Ya, rugoe jih, alasan jih, karena geutanyoe ureueng mukmin, ya, meunyoe taiem, nyan hana laén iem geutanyoe seulaén daripada beupikir. Meunyoe meulihat, nyan berarti ibrah, iktibar, mengambil pelajaran daripada apa yang kita lihat. Alheuh nyan, meunyoe beututur, tidak ada lain melainkan zikir. Nyan ciri-ciri ureueng mukmin. Ureueng mukmin nyang sempurna, diamnya adalah berpikir, lihatnya adalah mengambil pelajaran, tutur katanya adalah berzikir. Ya, nyan mukmin nyang sempurna. Ya, até iem nyan seumike teuntang keubesaran Allah Taala. Até tangieng alam, peue nyang tangieng, peue nyang keujadian, nyan inan na ibrah, na peulajaran. Ambil peulajaran. Meunyoe tameututoe, zikir. Ya. Teumasok, ya, zikir, yaitu haba nyang keubaikan. Ya, meunyoe ka peugah haba, haba keubaikan, atau zikir. Meunyoe taiem, seumike. Kon seumike keu udeb, seumike keu keubesaran Allah Taala. Meunyoe ka tameungieng, nyan bak atra nyang geutanyoe ngieng nyan, ambil iktibar, ambil pelajaran. Hakadha qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti demikianlah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bal ra'su malil abdi awqatuhu. Bahkan pokok harta orang, bahkan pokok harta hamba itu adalah segala waktunya hamba. Nyan lagèe atra tanyoe likot, yaitu atra makna nyang neupeugah lé Nabi. Ureueng mukmin, iem gobnyan teumike, kalon gobnyan cok peulajaran, kemudian tutoe gobnyan adalah zikir, meunan peugah lé Nabi. Ya, bahkan modal geutanyoe hamba nyang paleng pokok adalah watèe. Modal geutanyoe nyang paleng rayeuk dalam udeb nyoe untuk mendapatkan keuntungan besar adalah watèe geutanyoe, umu geutanyoe. Nyan modal nyang paleng meuhai. Ya. Wa mahma sarafaha ila ma la ya'nihi, wa lam yudkhir biha sawaban fil akhirah, faqad dayya'a ra'sa malih. Dan kapan-kapan mempergunakan ianya hamba akan dianya waktu kepada barang yang tidak penting, ia barang akan dianya hamba, Dan tidak menyimpan ianya hamba dengannya waktu akan pahala di dalam akhirat, faqad dayya'a, maka sungguh menyia-nyiakan ianya hamba akan pokok hartanya hamba. Modal geutanyoe nyang paleng rayeuk yaitu watée. Watée geutanyoe tapeurgunakan umu teuh, tapeurgunakan masa teuh keupada haba-haba nyang hana peunteng dan hana tajadikan simpanan pahala deungon watée nyan. Nyan beurarti geutanyoe ka taböh-böh modal nyang paleng rayeuk. Nyang hak droe deungon modal nyang paleng rayeuk nyan beujeuet keu simpanan geutanyoe. Beujeuet keu modal untuk mendapatkan simpanan akhirat. Singoh uroe akhirat, tanikmati, tarasakan. Atra nyang na di dalam watée uroe nyoe, atra nyang tasimpan lam watée uroe nyoe. Nyan taharôh jih. Watée tapakée bak atra nyang hana beumanfaat, sama deungon ka taböh-böh modal nyang paleng meuhai dan paleng beurharga nyan. Panyang. Jai that tapeugah. Ya, nyan nyang hana desya, ya. Haba nyang hana desya. Treb sagai lheueh. Padub krek nyang tapeugah nyan siuroe. Nyang tapeusoe lam pang padub boh umpang. Ya, siuroe haba geutanyoe nyang hana faedah. Nyan per kalimat nyan neuhisab nyoe. Man bandeng antara na haba nyan ngon hana haba, keu bagaih that abéh meunyoe hana haba nyan. Hana geuhisab teuntang haba teuh, seuleusai. Nyoe na saboh umpang haba nyang hana faedah. Geutanyoe tadong inan di dalam pasal qada teuh, bak neuhisab geutanyoe lé Allah. Ini dengan keadaan masa ni kita hana hisab. Ya. Nyang keuh salah satu cara geupeugah nyang paleng ampuh, khulwah dan uzlah, menyendiri deh. Menyendiri, bersunyi-sunyi, mengasingkan diri daripada ureueng ramé. Meunyoe taduek lam kawan ramé, tajak-jak lam kawan ramé, paleng kureueng di meurumpok ureueng pane neuwoe. Peue nyan keuh, nah, meuhana ipeugah, meuhana teuh pane neuwoe, ka ipeugah sombong. Padahai kon jeuet teugantoe ngon saleuem. Leuntô teuntèe pane neuwoe, ngabek peugah sombong lé gob. Jadi deungon khulwah, deungon geutanyoe menyendiri, bersunyi-sunyi, takalot, nyan seulamat daripada atra nyan. Mengasingkan diri. Paleng kureueng meunoe, i rumoh ngon kidai kupi le lam, le i rumoh teuh. Ya? Ya, i rumoh ngon lam kidai kupi beu le i rumoh teuh. Nyang ka kana faedah khulwah teuh. I rumoh sidroe teuh. Ha, i rumoh sidroe teuh. Ngon ma aneuk miet, peugah aneuk cakra ma. Ya? Atau ngon aneuk miet teuh, meuka hana le peue tapeugah. Pi miet taduek kidai kupi, taduek bak jamoe, nyan kôb jai peue peugah. Atau hana jai tapeugah, jai peue tadeungoe. Masa jinoe talonton ada kapupuk ni. Ha. Nyan bah. Walihadza qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Dan karena ini, ya, bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Sebahagian daripada kebagusan Islam seseorang manusia itu tinggalnya manusia akan barang yang tidak penting ianya barang akan dianya manusia. Maka karenanya neukheun lé Nabi, salah satu daripada tanda jroh Islam sidroe-droe ureuëng geutinggalkan haba nyang hana penting. Meunyoe ureuëng hana geupeugah haba, geutinggalkan haba nyang hana peunteng teuhadab akhirat geuhnyan, nyan tanda Islam nyang na bak geuhnyan ka jroh. Ya. Tanda-tanda Islam sidroe ureuëng nyan jroh, yaitu tinggai haba nyang hana peunteng, tinggai buet nyang hana peunteng. Makna hana peunteng, hana faedah watée uroe akhirat. Meunyoe laga laén lom. Meunyoe laga nyan jih hana faedah donya, hana faedah akhirat, nyan laga. Ya, laga hana faedah donya, hana faedah akhirat. Hana peunteng pun, hana faedah u akhirat. Ya, walau kadang-kadang, ya, di donya na faedah. بل ورد ما هو أشد من هذا. قال أنس: استشهد غلام منا يوم أحد، فوجدنا على بطنه حجرا مربوطا من الجوع، فمسحت أمه عن وجهه التراب، وقال: هنيئا لك الجنة يا بني. فقال صلى الله عليه وسلم: وما يدريك لعله كان يتكلم فيما لا يعنيه ويمنع ما لا يضره. Bahkan waridlah barang, dianya itu lebih berat daripada ini. Ya, na datang hadis nyang leubeh brat daripada nyang likot tanyoe. Nyang likot tanyoe peue ta tanda-tanda jroh Islam ureuëng, yaitu geutinggalkan atra hana peunteng. Na hadis nyang leubeh brat daripada nyan. Nyang teuh hadis, berkatalah Anas, disyahidkan akan seorang kanak-kanak daripada kami pada hari Uhud. فوجدنا على بطنه حجرا مربوطا, maka kami dapatkan di atas perutnya anak-anak, ya, akan batu yang diikatkan karena lapar. Ya, peugah lé Anas bin Malik, uroe prang Uhud, watée prang ka reda, kamoe jak pareksa, teunyata na sidroe aneuëk miet syahid. Ya, aneuëk miet nyan syahid. Watée kamoe pareksa, kamoe kalon di ateueh pruet aneuëk miet nyan meuikat batée. Kareuna deuk pruet jak lam prang, cok batée ikat inoe bak pruet. Syahid dudoe aneuëk miet nyan. فمسحت أمه عن وجهه التراب, maka menyapu oleh ibunya daripada mukanya kanak-kanak akan turab, tanah. Geujak mak aneuëk miet nyan geusampôh tanoh nyang na bak muka. وقالت, dan berkata ianya ibu, هنيئا لك الجنة, selamat bagi engkau akan syurga, يا بني, wahai anakku. Ya, geutahniah. Ya, selamat terhadap gata, hai aneuëk lôn, gata meurumpok syurga teungoh watée uroe akhirat. فقال صلى الله عليه وسلم, maka berkatalah sallallahu alaihi wasallam, وما يدريك, dan apa yang memberitahu ia akan engkau? Geutanyong lé Nabi bak mak aneuëk nyan, "Pat teupeue droeneuh?" Neupeugah, "Selamat bagi engkau akan syurga, wahai putraku." Pat teupeue jih na syurga nyang dipersiapkan jih untuk syurga? Soe peugah bak droe? Ya. لعله كان يتكلم فيما لا يعنيه. Mudah-mudahannya kanak-kanak ada ia itu yang berbicara pada barang yang tidak penting, yang barang akan dianya. ويمنع ما لا يضره, dan mencegah ia akan barang yang tidak memberi mudarat ia akannya barang, yang tidak memberi mudarat ia barang akan dianya, si anak. Ya, kiban peugah selamat jih terhadap syurga. Ya. Kadang-kadang, ijih watée udeb uroe nyan na ipeugah haba atra hana penting. Na ipeugah haba atra nyang hana penting, na dicegah droe daripada atra nyang hana jeuet mudarat. Atra hana mudarat, hana ipeubuet. Atra nyang hana penting ipeugah. Ya. Kiban cara neukheun seulamat teuhadap syeuruga. Ya. Nyan warid hadis nyang paleng brat teuntang peugah haba atra nyang hana peunteng. Nah, sehingga watée deungoe lé Nabi sidroe aneuk miet geukheun, "Hani'an lakal jannah ya bunayya." Ya, selamat dipersiapkan bagi engkau syurga, wahai putraku. Langsung dari Nabi, "Wa ma yudriki?" Wa ma yudriki? Soe peugah nyang beutôi? Nyang kan nada deuet bak Nabi. Soe peugah? Arti jih meunan. Ureuëng nyang dipersiapkan untuk syurga, nyan adalah ureuëng nyang hana hisab. Ya, ureuëng nyang dipersiapkan terhadap syurga, baru jeuet takheun hani'an lakal jannah, nyan kepada ureuëng-ureuëng nyang hana hisab, tamong syurga tanpa hisab. Man, meunyoe na roh tapeugah haba nyang hana peunteng inoe lam donya, adak syahid that nyan kon na hisab. Nah, syurga tamong, tapi na hisab. Jadi, keu ureuëng nyang na hisab, nyan hana cocok takheun hani'an, hana cocok tatahniah. Ya, takheun seulamat. Ya. Sabab na hisab. Nah, nyang meunan nyang dimaksudkan dalam hadis. Kon berarti ureuëng syahid hana tamong syurga. Nah, bak kheun hani'an. Ya. Selamat bagi engkau dipersiapkan syurga. Nyan pan teupeue. Ya. Ureuëng nyang cocok takheun hani'an, nyan ureuëng nyang hana hisab. Ya. Nyoe aneuk nyoe walaupun jih syahid, kadang watée udeb ureuëng na ipeugah haba atra nyang hana peunteng. Ya, meunyoe na ipeugah haba atra nyang hana peunteng, berarti neuhisab watée uroe akhirat. Meunyoe neuhisab, nyan hana cocok tatahniah, taucapkan selamat. Meunan cit kadang-kadang na itinggalkan buet nyang hana jeuet keu meularat. Sebab sebenarnya tanyoe ureuëng mukmin nyang bermanfaat peubuet. Ya, kan? Nyang hana jeuet keu mudarat tu, ya, bék teutinggalkan. Na manfaat peubuet, nyang hana peunteng tinggalkan. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihi marji' wal ma'ab. Sallallahu ala